abakunzi b'ibiganiro isanzure ndabamutse henunga ndabahikaze muri kino kiganiro nirakoze Ange Navita nkuko mubimenyereye nabandi kumwe na Arlene ariko no munsi yafatiriwe n'andi mabanga y'akazi mbega imigwi ndangakaranganyiki isobanuye iki ku gihugu cy'u Burundi canke mu kibano ni bimwe tuza kuganira n'abatumire banje isindi jenyene ndi kumwe na Urlit Jordi iteriteka hamwe na Aster dio kubgayo umwe Jordi ni mu magaba Aster tumusanga hariya mu mugwi ndagakaranga intatana reka mpere kuri Jordi mumeze neza cyane murakoze ego Aster mumeze neza nanjye ndashima mu mugwi bimeze gute umugwi umeze neza ego nabaho barakomeye ego turahera kuri Aster kuko umugwi intatanya niwo wahereye canke wabanjirije umugwi Trupa Magaba umaze imyaka myinshi igera kuri 15 barafise byinshi bazi kubijanye n'umugwi ndangakaranga icumaze ku gihugu icumaze mu kibano beka umugwi ndangakaranga usobanuki mu majambo avunagoye urakoze umugwi ndangakaranga muri rusangi ndetse kuvuga ngo umugwi ndangakaranga intatana ariko umugwi ndangakaranga nyezina nkuko mu byumba n'umugwi ndangakaranga numugwi uranga iby'akaranga ku Burundi akaranga naco ni ikintu abantu bakumenyera ko uri umurundi cyangwa uri umukongomani cyangwa uri umunyarwanda cyangwa uri umufaransa ibyo bintu navyo biranga umuntu ahava mamuko yiwe nibyo twege mu mugwi ndangakaranga usanga tuko turashira imbere twigisha ugwaruka twigisha n'abandi bantu batubona aho tuba turiko turakorera mu biteramo canke mu mbyino n'indirimbo dusohora akaranga karimo ibintu byinshi ikintu ca mbere kiranga umuntu n'ururimi iyo muko muravuga naho no gusanga mu Faransa uri uvuze ndashaka cambuga ati uyu muntu n'umurundi kubera iki uvuze ikirundi ikindi kintu gishobora kuranga umuntu ni nyifato dufate mu Burundi mu ndamutso ugiye ahantu ukabona umuntu haramukanije gutya uravuga ati uyu muntu n'umurundi byari byo byose canke atari umurundi naho n'umuntu yakuriye mu Burundi canke aba mu Burundi ivyo bintu byose rero imigwi ndagakaranga ni citegererezo c'ivyo bintu biranga uburundi no kuvuga ko imigwi ndagakaranga ari ikintu gikomeye cyane ku gihugu n'abarundi iyi migwi ndagakaranga yari kwiye kuronka agaciro ndetse kaniniya kuko iyo migwi ndagakaranga umunsi yo bitahari n'akaranga ku Burundi ko cagatangura gutituka abana bazokura bagakura batazi ivyo Burundi tugatakaza rero tugatakaza icerekana ko turabarundi mu myaka uko imyaka yoziragenda namwe niko muvyumva cyane gose ibi bikorwa byacu ndangakaranga ko turakora ni kuvuga tuvyerekana mu mice myinshi ubwa mbere ni mu bikorwa tuba dufite ko dukora ariko tudatandukana cyangwa tutaja kure y'akaranga k'igihugu nkuko Aster yaje kubivuga ni uvuga muri Trupa Magaba ibyo tuza gukora byose tuguma ku karanga k'igihugu akaranga twarazwe n'abasokuruza bacu ni kuvuga nimba duhereye mu bigeme barafise uko batamba intambo kama z'igihugu cacu cy'u Burundi ni uvuga bazitamba uko ziri bazitamba uko zisanzwe zimeze ni kuvuga nta kintu kimwe tuba turekurewe mu guhindura natwe nko mu bahungu mu ntambo zimwe dutamba canke no mu murisho w'ingoma ni kuvuga murayibona dukurikiza kujya nyene babimeze urumva nta kuzana ngo nabonye ngo ibindi ngo bimeze uku ni kuvuga tubikurikiza kujya biba biri hama tugashiramo inguvu kugira ivyo tuko turakora bigende neza kandi tubiha agaciro kuko iyo tubiha agaciro natwe bwe biraheza bikatugaruka ko bikaduteza imbere biga ngo hariho benshi bakunda hariho n'abatabizi ugasanga bakunda kubona abakobwa amaboko hejuru bagize akikamize ntibamenye ibyo ari byo biga mu tubwira mu camake canke intambo ahanini zikunda gutambwa kuko hariho abatazi ico bisobanura no guhindura amaboko ushaka gusanga umuntu yabyutse avuga ati aka gapako bakabya mugabo bitari mu muco w'ikirundi bimeze gute kujanye n'intambo nibaza ko mushatse guhagarara cyane ku ntambo zitambwa n'abigeme ni kuvuga ziba zitandukanye hariho umutsibo amayaya
amaka ni kuvuga izo ntambo zose zijanwa n'umudiho wazo zitambwamo. Rero mu gutamba hari ivyo muri izo ntambo bategezwa kubonamo, ko izo ntambo zose kama zijanye n'intara kama zisanzwe zivamo. Ni kuvuga rero muri izo ntambo nimba ari umusibo tuba tuzi nimba ari umwigeme ko ategerezwa gukoresha cyangwa gukinisha mu kiyunguyungu ni kuvuga akivuna kujya nyene nk'umuntu tuba tuzi ariko aratamba intambo y'umusibo. Rero nivyo nuko bimeze. Hari ikibazo Aster ashaka kubaza, mutamba intambo zimwe mwese iyo midiho ni imwe mukurikiza ivyo nyene canke birahinduka no ku mapa? Nkuko bivuze dutamba intambo zo mu ntara kama zitandukanye, nko nk'iwacu mu Ntatana twaragerageje kwegeranya intambo, sinovuga ngo ni zose mugabo ni nyinshi. Twaragiye mu Yogoma, mu Buyenzi, mu Kirimiro, hose turagerageza kwegeranya indirimbo. Rero uko amapa bakora, wavuze yuko hari aho usanga badugije amaboko, si umuntu abyuka mu gitondo akumva umenga ati twokora intambo yo kuduza amaboko. Ni ukuvuga chaque geste ugira ibifite ico isigura. Nk'intambo yitwa umudiho ugaragaza inka, kujya kuntu bagira amaboko, ajya amaboko yose baba bari kwerekana amahembe y'inka bariko barakora. Hariho nk'intambo yitwa ugwedengwe iva Ingozi, ni intambo yerekana ko abigeme bakuze, bashaka kugaragaza ko bakuze, kuko no mu kuyitamba bakenyerera ngaha ku mabere, baba bashaka kwereka abahungu ko twakuze ni muturabe. Hama bakayitamba bagiye nko gusenya canke bagiye kuvoma, iyo babonye nk'abahungu bari hariya hakurya ku mutumba baragiye inka, bagaheza rero bagatamba kuko batambisha gaha, hama b'abahungu bakabereka ko yuko babaye inkumi, donc hageze ko bashobora kubaresha. Intambo yose ibifise ikintu isigura, n'amapa tuzatorongeramo twisunga bijya vyibanze, ntushobora kuja kandi geste yose ukreya uvuga ati iyi geste isigura iki mu karanga ka kera canke kubu, ukwerekana ko hari aberekana birungereye ibiseke, hari igihe dutamba twirungereye ibiseke. Ni ukuvuga mu Burundi abantu bagiye kugemura bagenda bafise ibiseke, donc nta kintu na kimwe ubona cyose kiba gifite isigura. Mbega hoho tugarutse ngaha mu Burundi, mubona urugezo imigwi ndangakaranga urugeze ko bimeze gute? Imigwi ndangakaranga kera igitangura, ndetse nta n'imyaka myinshi ihaciye imigwi ndangakaranga itanguye kugaragara cyane. Kera imigwi ndangakaranga yadutanguriye turabona nka zirya zarakozwe zohiga, nayo ukuntu bakora kera nko mu biteramo baragenda bagakoma amashi, hama abantu bakarorera. Ariko hatanguye kuzira imigwi ndangakaranga nk'abagumyabanga, Intatana n'Inyamagaba bagiye barakurikira n'Ihunja, byarabonetse ko mu karanga ibintu biko ratera imbere. Nka twege aho tuziye twaragerageje kwerekana ko umuziki w'ikirundi udakwiye kuba bya bintu byo gukoma amashi gusa, ariko ari tukwiye kuwufata nk'umuziki nyene nk'iyindi, tugashiramo ibicurarangisho bisanzwe bikora mu muziki nk'ibitari, piano na batterie. Ibyo turabishiramo kugira ngo dukoze ibiteramo abantu baze kuduhurumbira, baze baryohera amatwi ariko baryohere n'amaso. Rero mvuze aho imigwi ndangakaranga bigeze no munsi, jewe intambwe tugeze ko ndayishima kuko ubu mu migwi ndangakaranga kera kwari bavuga ngo ni gukunda akaranga gusa, abantu bagabikora nko kwinezereza, bakabikora mu mwanya atakindi kintu baba bafise bakora. Ariko uyu munsi biratanguye kugaragara ko umuntu ashobora kwitwa ko akora ico kintu nyene kikamubeshaho na hatoba ari ku rugezo yifuza, ariko turana ko biko biraza kuri ico gice cuko umuntu ashobora kubeshwaho. Hama kubaturorera abantu baturorera imiryango, novuga imiryango kuko kenshi niho usanga turiko turagaragaramwo mu manza z'amadote cyangwa z'amamariage.
novuga nti uno munsi nta rubanza ni manza nke cyane za dote usanga hatarimo umugwi ndangakaranga uri kuratamba atari ntatanu usanga ari amagaba atari amagaba usanga ari hunja bagumya banga n'iyindi migwi mugabo biragaragara ko yuko imiryango yoyo yaramaze kubona ko dufise ico dufasha mu manza zabo ku gice ca leta niho novuga yuko haragahaze haracari hagahaze cyane kuko leta iravuga ko ishigikira karanga mugabo mu ngiro turabona yuko hari agahaze nanza akarero gatoya murabona nk'iri higanwa rya Miss Burundi baravuga ko uwa mbere ntihenza ashobora kuronka imiliyoni zirenga 50 mugabo uravye nk'ihiganwa ry'ingoma l'année passée amagaba niyo yabaye aba mbere ari ngaha araza kumbeshuza canke yashigikire agashimwe barose nk'abantu babaye aba mbere nibaza ko kadashikana miliyoni 1.5 donc byumvikana ko leta itaradufata neza nkuko twateza gufatwa ko umugwi ndangakaranga wagize imyimenyerezo ukagura ingoma ukagira ibintu byose ugacuba wa mbere ku rwego rw'igihugu ugacuronka amafaranga ari munsi y'umuriyoni numva umengo imvugo ntirajana n'ingiro ego naho uko nako gasigaye ahandi ho twebwe agateka turakigerageza ukitera nawe muri ico gihe nimba mushobora kuja mu mahigano hanyuma mukahabwa ubwo buryo numvise ibindi bikorwa ko musanzwe mutunganya ibindi bikorwa byinshi aho murongoye ho bica bigenda gute aho kanoti karabakwira kwe haracarimo ca kintu cyo gukunda karanga kandi mugabo abo turongoye turababwira ko ibintu biriko biragenda neza ko turabereka aho twavuye naho dushitse aho kera atani cyo kwiyumvira guca amafaranga wiyumvira ariko uyu munsi nahaba ari ayo makeya baratanguye kuyaronka rero tukizera ko tukabizeza yuko imbere ari heza kandi samajambo tubabwira gusa kuko nk'imiryango yoyo yaramaze gutahura yuko itegereza kudufata neza igakorera ku byo twe twigi kuko ubwa mbere umuntu aguhamagaye mu giteramo ciwe siwe wamubwira aya mafaranga ateza uguha niwe yakubwira ngo tubaha amahera aya ngo ya déplacement ariko ubu rero turatanguye guharura ko ibintu amadepense dukora mu migwi n'ubushiruka bute bw'abartiste tuba dutwaye duteza kubiharura hama umukiriya tukamuha facture twisunze ibyo bintu byose mu magaba mwabaye aba mbere muri iyo minsi iheze mubona imigwi ndangakaranga byifashe gute mu Burundi kuri leta kuri twebwe tubakurikirana ahanini bipfira he canke ni sawa ukijanye n'imigwi ndangakaranga uko ubu basigaye batubona canke uko basigaye novuga badufata ubu novuga yuko imico n'akaranga irakunditse cyane gusumba ejo hahise tugiye kuraba nk'akarorero inganwe nyinshi turavye nka twebwe nko mu mugwi ndangakaranga amagaba tuba dufise abantu benshi badusaba ko twobakira ko boza mu mugwi abantu benshi cyane hama n'ikindi naco ubu no mu buruhuko kenshi bijya twita encadrement ku bana bato usanga bavyitaho cyane bakigisha abana kugira baze bakure bakunda iyo mico n'akaranga ni kuvuga kiwacu bakabigisha bya twage turavuga vy'intambo bakabimenya ni kuvuga ivya kera byose bakabigisha hakiri bato kugira baze bakure babikunda murumva yuko siko vyari biri kera ubu kenshi usanga byuzuye ubu kandi tugiye no kubiraba imanza zose ziba zaba z'ubukwe zaba z'ubugeni cyangwa imanza z'igihugu kenshi ni gake usanga zitarimwo by'imigwi ndangakaranga nk'ikindi nk'uko yakivuze yatanze akarorero kujyana na Miss Burundi no muri twebwe ngaha mu migwi ndangakaranga nibaza yuko uko biba biri kose nk'uko yabivuze ko twateye imbere no kuza turashima uko biba bimeze hanyuma kumbure
uko tuba twabishikirije nabo nyene ndazi barabibona kandi baravyumva kandi tugiye kubiraba tugiye kwereranya mu mwaka wahera cyangwa mu myaka 5 yahera uza gusanga atako vyari bimeze burya uko natwe nkuko yabivuze uko tubikunda tukabiha agaciro natwe bikaduteza imbere nabo nyene canke natwe nyene turabibona yuko tuba turiko turagera handi hantu biriko biraduteza imbere bidushikana handi hantu tukabishima ku buryo nejo tuzoba tugeze handi hantu heza nabo nyene bikaba bimeze neza cyane nabo nyene bagatinda bakikubita gashe kugira ngo bongereza agatege bashiremwe agatege ego turacari mu kiganiro cyacu mbega muravye mu groupe amagaba turazi neza ko wavuye mu mugwi wahozeho avant 2014 ndibaza witwa Abaraga Karanga byagenze gute muravye igihe mwatanguriye amagaba gushika zino saha mwavuye he mubona mugeze murakoze mu mugwi Ndankaranga amagaba aho twavuye se novuga ngo ni habi ni heza kuko ivyo twaciyemo byose nebaza yuko cari nk'icigo kuri twebwe hanyuma naho tugeze ubu turabishima uko bimeze kose n'ahandi hejo turategekanya ko hazoba hameze neza kuko abatanguje bakuru bacu batanguje umugwi Ndankaranga amagaba bagiye hamwe kugira bashire imigambi hamwe kugira bashire hamwe ivyifuzo cyangwa ivyumviro vyiza kugira tuze dushike ku nyungu rusangi tuze dushike ku kintu ciza kizoshobora kuduteza imbere ubu turabishima namwe bwe murayibona ko uko hahera iminsi dukora ibikorwa ivyo bikorwa navyo mu kubikora biva mu kurima biva no mu gusarura canke kwimbura biba bihagije canke biba bishimishije ku rwego rwacu canke ku rwego rw'abadukurikirana rw'abakunda ivyo dukora canke no ku rwego rw'igihugu uko duteye imbere n'igihugu kiratera imbere baradukunda bakadukurikirana ndetse tukaronka n'abaza kuturaba canke bataje kuturaba bakadutuma ko tukagenda twabereka ivyo vyiza vy'igihugu mu kuduza ubutunzi bw'igihugu canke kwerekana ishusho y'igihugu neza aho tugeze twege turashima umugwi iyo uvutse canke entreprise uragira ibihe vyiza ukagira ibihe bibi ugasura ukaduga ugasura ukamanuka ivyo bihe byose rero nivyo bikuza umugwi ndetse n'umuntu nikabayeho mu buzima bw'iwawe uragira ibihe vyiza n'ibihe bibi udaciye mu bihe bibi biragora kukura rero ivyo bihe byose twe turabicamwo kandi ntitwiteze ko tuzobaho tutariko turabicamo guko bigize ubuzima bw'umuntu bigize ubuzima bwishira hamwe kanaka twege rero aho tugeze mu mugwi Ndangakaranga intatana turabona ko ihangiro twihaye tuko turariduga ko tuko turajishika ko guko turaremesha ibiteramo abantu bakuzura kurorera turasohora indirimbo zikundwa ndetse turashobora no kuja no mu bindi bihugu abantu tukabona ko bakunda ivyo dukora nkuko yabivuze ikintu cyambere kitunezereza kuko devise yacu ivuga ngo encadrement de la jeunesse à base de la culture burundaise ku mwaka turabona ko hari abana baza batwitura kugira ngo tubinjize mu mugwi wacu kandi biraturyohera hama tukabigisha bakaba abanyakaranga bakaba abantu bashigikiye akaranga k'igihugu iyo niyo hangiro rero dufise maze imyaka 15 haje kumarana abantu imyaka 15 ego harimo bavamo mugabo cagitigiri ntigikoroke cyane cyangwa hakinjiramwe n'abandi mubigenza gute ko atazibana zidakomana amahembe mubigenza gute kugira ngo mugume mwegeranye nta mamurongoye musanasana muhana mugabo mutababaje novuga ni kuva tubaho umugwi warakuze abantu barakura bamwe baragenda mu mahanga abandi bagenda hariya mugabo kubera ko tuguma twinjiza abandi bantu umugwi uguma ari wawundi kuko hari abawutanguje no munsi batagishobora gutamba par exemple hari abawutanguje no munsi bari mu makungu batagishobora kuza gutamba ariko abo bantu bose turacari kumwe ndetse baranadushigikira mu bikorwa turakora byo gukuza umugwi hari nk'abakompositere bagiye ariko urumva umukompositere ahari hose arashobora kuguma barungikira indirimbo donc turacari kumwe naho tutari kumwe tubonana mu maso uti mwakoresheje iki nta ni gwa rukundo ni gwa runani twashira imbere tugitangura ku buryo twumvikanye yuko
uko vyogenda kose naho imvura yogwa ntihite tuzoguma dufatanye mu nda nubwo n'iryo banga nta rindi. Jordi ari mu gisata cyo kurera ajejwe indero abantu no ku mashuri kera urazi umuntu ajejwe indero ko wasanga abanyeshuri batanamukunda gose kubera yuko yamana ibihano ujejwe indero naca ico kibazo bibaza ko uzacishura neza rwose. Abantu kwanza wewe bagufata gute aburongoye ujejwe indero wamana agapapuro ko kubandikira ikete wamubahana canke ukoresha impanuro imbere y'ibihano? Murakoze. Hanyuma nkuko mubivuze nibaza ahantu hose canke mu bintu byose hahurira abantu hama hari ibigenda neza n'ibitagenda neza, kandi kugira mushobore kuja ku murongo umwe cyangwa kugira mushobore gukora ibirama cyangwa mushobore gukora ikintu kimwe, nibaza yuko hajaho urutonde canke nkuko yagarabwa mugenzanje akajaho amategeko twese adukingira kandi atugenga, kuko iyo umwe agize iki undi akagira kiriya ni kuvuga ntituba tugiye hamwe nk'umugwi, ni kuvuga habaye akajagari canke ubusimbira hamwe. Ivyo navyo rero tugerageza kugira ntibize birahaba, ntiba vyoroshe nko bajejwe indero, ariko niba bisaba ngo ngurinde ngo kukundwa, ni kuvuga wewe ugerageza gukora icyo amategeko avuga, kuko nidushoka tugira ko ngo duhane turahanura tukihanikiza hama tubonye ko vyarengeranye tugahana. Ikintu nokogera ko gituma imigwi yacu ibandanya iri hamwe mu mugwi ugasanga abantu baracari hamwe, ni ikintu nokuvuga vision. Burya vision mutayisangiye mutayibona kumwe, iyo muri mu mugwi hajemo amavision abiri nkacahatse cya kintu cyitwa division. Digisigura 2 kuvuga mu mugwi habayemo amavision abiri, imugwi kwirukira umuntu umwe, ariko hari undi muntu yazanyemo yindi vision yiwe hagaca habaho division, bamwe bakagenda gutya abandi bakagenda gutya, ariko twege turacari kuri vision imwe. Mu gihe rero tukiri kuri vision imwe ni kuvuga ko turabandanya turi ko aho bimeze gute mu kibano, mubona muri ko murashikirwa bikwiye? Mu kibano aho hambere hahise mu myaka ya tugitangura imigwi batwita abantu butugenegene. Utugenegene nabyo ico bitu tugenegene ni nkuko nucanda kuya ati uje ngaha ugira ikintu wiyumviriye usanga uri kogera utugenegene guko turaza kubona ko atari ibintu bateguye. Bakatwita abantu batugenegene, abantu batagira ico bakora, abantu b'imburakimazi batagira akazi, niko batwita kera. Ariko bavuga ngo umuntu niwe yiyubahiriza. Muri ivyo bintu uko ayo mazina batwita novuga nti no mu migwi twari tubifise mu ruhara, kuko barashobora gusanga twigenza uko nyine bavuga nko mu rubanza ugasanga muko muragwanira inzoga, babahaye inzoga muko murazigwanira cyane mwagiye ahantu batangiye imfungurwa n'ikibazo. Rero bigatuma ayo mazina tujako mugabo mu nyuma turashaka gushiramo ikintu novuga ati professionalisme, hamwe tuvuga ati tugiye mu gikorwa c'umuntu, ndetse twe twarashize mu ntango twarashize n'ikintu tugiye mu rubanza tugasanga batetse ivyo kubifungura, twegene tuja gufungura. Twagiye mu rubanza tugasanga hariyo ivyo kunywa, kirazira kurenza icupa rimwe. Donc izo ngingo ziragenda zirandukira n'indi migwi, ugasanga abanyakaranga baratanguye kwifata runtu, baratanguye kwifata neza, hama rero akaciro nkuko nabikubwiye umuntu arakiha, abantu bagatangura kubona ugenda wambaye ikoti mu rubanza, hamuga ukambara umugwebero ukavuza ingoma uhejeje ukiyambara ya koti yawe ukitahira. Abantu rero baratangura kubona ko tutari abantu butugenegene, tutari abantu b'imurakimazi, ahubwo twibeshejeho twitunze, agateka karatangura karatuza ko buhoro buhoro. Uyu munsi two turagenda mu ibarabara turaryoherwa cyane. Mu gutangura bitoroshe, ugasanga muhira ntibakorohereza, benshi niko vyamabiri ivyo bintu mwaba mujamwo atakamaro, mugabo mu nyuma buke buke bakabona yuko ibintu ari sawa. Mubabonye ati uno munsi ndafashe urugendo ndagiye mu kindi gihugu ngiye kwerekana imico n'akaranga canke kwerekana ivyiza by'igihugu canke kwerekana isho nziza y'igihugu, guserukira igihugu, kumva ko userukiye igihugu nyene, ni uvuga mu kibano bategeza kuyibona neza. Nk'ubujejwe indero
umwigeme ategerezwa kuza gutamba kugira ngo urubanza ruraryohe canke ivyo muri ko muraririmba bishobore kuronka uvyigina. Bica bigenda gute muri ico gihe? Mbega yego murahejeje saa 7 saa 8 murabashererekeza donc abavyeyi bakamenya ati bari bavuye aha byari bimeze gute canke mugatelefona abavyeyi cyangwa uwo ba donc si bose babaye ku bavyeyi haba mu mafamiye atandukanye n'ivyo bintu by'akaranga atari byo bumva. Mbega murashobora kubasigura kugira ngo nabo ntibagire ikibazo bagire n'umutima wo kubiheba? Cyane gose turabikora nk'abarongozi ne kuvuga iyo turinze tujana muri ivyo bikorwa turagerageza tukavyitwararika ku buryo uko twaje canke uko baje amahoro tukabaherekeza bagashika tuba dufise mbere n'ingendesho zidushikana ku mpango ziba aho tuba tubaye kubera murazi yuko umwigeme biba bitoroshe nko batashe mu ijoro ari wenyene. Kwa gatandatu natandatu twari muri quart de finale ya Miss Burundi twatashe bukeye. Yego en tout cas Miss Burundi heze nka 5 mois ku buryo twaciye tuba obligé kugumaho turarindira buraca hama turata mugabo gikuru nuko tuba twabwiye abana ati muravuga iwanyu ko ibintu biza guhera bitevye kandi nkuko yayivuze umwana atashe agasha abavyeyi bakabona yakaye bahora bamugurira arayiguriye yakaramu ntari karaye basaba abana abavyeyi nabo baravuga ati bya bintu jamo si utugenegene canke ntugenda kuyerera ibintu jamo turabona ubwame na mbere turabona ko n'indero yiwawe yongerekanye hama turabona yuko hariho n'utuntu ngaha mu rugo ushobora gusahiriza. Mu mugwi ndangakaranga bigenda gute? Nanyajya ko mwatubwiye ko na leta n'ubugishiramwo ari bukeya bibagendera gute mu gutegura ama festival intatana ya hariho evenement mikunda gutegura ikabera mu Kirabahena bigenda gute mu bishobozwa niki? Ikintu cambere kidushoboza gushika kuri ivyo bintu ni yo volonté tuba dushaka kugaragaza vyanka vyakunze akaranga ku Burundi kugaragaza vyanka vyakunze ico dushoboye hama turiga tukimara tugategura ariko ubu uko tubitegura ubu cyo kimwe nkakera ubu twege uko tubitegura turaraba yuko tutazohomba muramona uko n'amatike dukora yuko abari nk'abijya biteramo dutegura muri arena yuko abari hejuru gatoya ku buryo tuvuga duti n'imiburiburi ibyo twashizemo tuze kubikuramo si kenshi cyane tubikuramo mugabo tuba twabyiteguriye. Ego mu gutegura ayo masabukuru canke ivyo biteramo ntiba vyoroshe nkuko Astenga yabivuze ntiba vyoroshe. Ubwa mbere birasaba yuko hakora ugushaka ko mumwe wese nkuko yagera bivuga mu gose ufise vision canke na mission bigirako hanyuma uko bigenda harakora inguvu nyinshi twebwe nyene turimara kugira dushobore kubishikako ubwa mbere hanyuma haraho tugenda kudodora bamwe ubufasha twabasabye bakabuduha abandi nabo ntibavyumve canke ntibabitahure ni kuvuga yo ni ntambamye bikomeye cyane kuko hakora uburyo bwinshi uravye nk'abantu baba bariho dufate nk'abigeme gusa ugasanga haza gutamba nk'abigeme nka 60 abo bose baza gukenera kwambara kandi ibyo bambaye mu mwabikoresheje mu mahera aho nyene tugiye mu gisata c'abahungu canke mu gisata c'umuziki ngene batezogenda bambaye abaza kubavugiriza ivyuma ni kuvuga ibintu byinshi cyane gose ni kuvuga harasaba ukwitanga cyane kurengeje. Mbega harabibaza ati mbega kuri iyo migwi ari minini kandi tukabona n'abatamba ntibavuyemo mbega barahembwa baharonka agashiruka gute bigenda gute? Uko bimeze twebwe ibibonesha nke ibitabonetse twebwe turabisangira uko bimeze kose ata wanja wangura ahubwo twebwe ico dushira imbere si uburyo gusa dushira imbere ibikorwa vyacu kuko uno munsi bishitse tukaronka ejo tukabura byose tubisangira mu mugwi wacu bimeze neza nko mu muryango kujya bimeze uno munsi ugasanga vyagenze neza mwasumya akantu kameze neza ejo vyagoranye ni kuvuga murabishima kuko umuntu wese araca mu bihe vyiza kandi akongera agaca no mu bihe
no mu bihe bibiri novuga turasabikanye ko bemeza ko sumwa gashima kandi haba mu kibano umwese bakabona ahari canke bijya magendamo kujya tugenda mu mimenyerezo bakabona ati uyu muntu ni sawa bijya bintu ubu ni sawa biriko biraza ngo je rero naragize amahigwe ndagerageza kuronka hano niga ibintu bijanye no kurongora imigwi kuko mu Burundi ibintu tubijamo kuri passion mugabo tukibagira ko impano itashigikiwe ngo uyiteze imbere ushiremo n'ivyigwa ntayishika nararose amahigwe ngire ko shimira PASAC Burundi narize ibintu bijanye na administration culturelle narize ibintu bijanye na droit d'auteur ndayiga n'ibintu bijanye na régie générale des événements naragerageje rero kugerageza kubishira muri club ntatana so kuvuga yuko ibibazo byose biba biri kuri jewe ariko hariho abafasha gutunganya ivyo bibazo byose biba bihari rero iwacu ikintu kijanye na aspect économique naragerageje kuyishira muri club ku buryo tuvuga duti dukoze iki hacaboneka iki canke hacaboneka iki hariho kubikunda mugabo hariho no kuvuga tuti ntitwoguma tuvuga ngo turabikunda gusa ariko kuko intumbero yiwanje nkuko namanda ivuga nuko umunyakaranga artiste culturel nawe yoshikaho atungwa n'ivyo akora rero umuntu atana two turagerageza intambwe two turayitera agashiruka bute aba artiste bacu bahora baronka bagiye gutama mu rubanza rwa dote uyu munsi twakagwijije n'inshuro zine urumva ko two turagenda buhoro buhoro tukaba dufise naho twifuza gushika ku buryo mu artiste wacu nawe avuga ati niko kazi canke akakita akazi ka kabiri nubwo ufise akandi kazi ngaha ukavuga ati 18h igeze mardi jeudi ntegeza kugenda mu repetition ntegeza kandi kazi akumva ko agiye kandi kazi gukora ama repetition kubera ko hari ico bimumariye mu buryo bw'amafaranga duva ibintu bimeze neza hagati mu manza hehe murakunda kugira amahirwe yo kugenda kutudarapa hariya mu makungu mu bihugu bitandukanye mubigenza gute murarondera ama invitation hari imigwi ndakaranga yari ikivuka itari isuganya neza mbega mubigenza gute kugira ngo mushobore kwitabira amahiganwa cyangwa amasabukuru atandukanye ari mu bihugu bitandukanye novuga ko bica mu nzira zibiri inzira ya mbere ni inzira mwege nyene mwirondereye hari uno musi ubuhinga burateye imbere naho buri kuri WhatsApp gusa urabona ama evenement abayera mu bindi bihugu ukapostira hariho uwo n'umugo wa mbere turabona ama evenement tugapostira hama bakabafata canke niba bafate umugo wa kabiri ni ababarondera baba bari hanze bimwe navuga ati murakora concert mwibaza ngo murahombye mugabo ugasanga ibivuyemo birakomeye abantu bababonye muri arena bakabatuma ko mu gihugu gitandukanye ndetse novuga n'umugo wa gatatu biciye muri leta hari gihe leta ivuga iti hariho evenement igihugu gitumiwemo tuteza gutwara umugwi n'agakaranga hama leta igatora uyu mugwi canke uyundi nko twaragiye twege nko mu Bufaransa cagihe ingoma zandikwa muri patrimoine ico gihe twaragiye tutwaye abigeme turatwarana n'abatimbo aho si kuvuga ngo nitwe twari twavyirondereye aho byari biciye muri leta mugabo leta nayo ibiri kirabona ibiriko bira kugira batore ibi kugira umuntu ana kwiyumvemo nuko wowe wabanze gutanga intambwe ya mbere ari wewe uba wakoze ni wabanje gukora kugira ngo bagushi ndetse nabo baguhamagara baba bakubonye ahantu sikigongo bakugirije wabanje gukora wabanje gukora nyabona ukimara mbega hari ico biheza bikungura ku gihugu iyo mugiye guteze canke kutudarapa nkuko bakunze kubivuga hari igihugu gishaka kunguka yo igihugu rero burya nico cunguka cyane no kuruta abo bagiye gukora ivyo bintu kuko bwameramere mwambaye ibendera y'igihugu hama ivyo mukora byose ni kumenyekanisha igihugu nta mugwi ndangakaranga je ndabona uva ngaha mu Burundi giye mu kindi gihugu ureke kutera iteko Burundi nta numwe bisigura ko
imico yacu irakundwa cyane n'abanyamahanga kuruta n'abarundi. Nk'ingoma z'Uburundi ahantu hose ziroye zitahana ikibanza ca mbere, zitahana ikibanza ca mbere, ku buryo je namamvuga ni kubera iki leta itoko investisa muri ivyo bintu, ku buryo aha dufise imigwi ndangakaranga myinshi mu Burundi, ikarondera abambasaderi bari mu bihugu bitandukanye b'abarundi, ikababwira ati mugerageze ku mwaka mwe muhamagare imigwi ndangakaranga ibiri, kandi nta ruhombo rurimo guko n'amafaranga barayinjiza, amafaranga cazagaruka ngaha mu Burundi y'amadovize. Ibaze rero ku mwaka hasotse nk'imigwi y'ingoma 10 y'amadovize turondera arashobora turashobora kuyisahiriza. Mu mugwi ndangakaranga Amagaba turabishima cyane kuko nk'uko bagiye barabivuga, akaranga canke ibitwe dukora iyo dusohotse igihugu barabihurumbira cyane, mbere usanga banabikunda cyane gose bakabiryoherwa cyane. Nk'ubu duheruka muri Ethiopia aho twagiye kuvuza, wasanga badushize ku rutonde ko tuza kwerekana nimero yacu nko mu mwanya wa 4, ugasanga tuvugije mu mwanya wa 4 hasigaye nk'abandi nka 10 baza kutwereka ivyabo mu bindi bihugu. Ni uvuga twe duhejeje nko kuvuza umurisho w'ingoma, nta bandi bantu baswa kuza kuraba, baca bisohokera. Kuva rero uwo munsi bibaye bace batangura kuza baradushira ubwa nyuma kugira dusozere cyane twugare uwo mwanya w'ibirori. Bisigura yuko rero ibikorwa dukora sinovuga ko ari twebwe gusa, ndetse n'abandi bagiye baraserukira igihugu cyacu Burundi, kuvuga twebwe birakundwa cyane kuko tunase hariya ntawusaba kuvuga ngo jewe ngo turi Amagaba, ngo turi intatana cyo turabagumya abantu tuba twasurukiye igihugu, kuko baranabaza tuba twambaye n'imyambaro igaragaza amabara yerekana ibendera ry'igihugu. Ni kuvuga bavuga Uburundi niki, Uburundi bakabumenya. Uko rero babumenya niko baja kurondera ubwo Burundi, niko bifuza kuza kubiraba. Natwe tugiye hariya tukazana ugafaranga kagaciro, ni kuvuga ni sawa turiteza imbere. Biga ko hariho abamwe bakunda kwidoga simu migwi ndangakaranga n'abandi ba artiste basanzwe bakunda kuvuga yuko hari igihe batumirwa mu ma festival bikaba ngombwa ko aribo birihira ama itike y'indege aho bazoshikira. Namwe niko bimeze? Nibaza ko bifise imice bikorwamo nkuko yagera bivuga, hari ivyo mwebwe mwironderera n'ibindi bashobora kubabona bakabagomwa, ugasanga bagiye ku mbuga zanyu bakaraba ingene muririmba, bakaraba ingene mukora imanza, bakaraba ingene ibikorwa byanyu mu bitunganya, n'ibindi navyo mushobora gutumirwamo na leta. Ubwa mbere ivyo muba mwirondereye ni kuvuga muravyirondera nkuko yabivuze mugapostira, hanyuma bikunze mukagenda ni kuvuga naho ni wewe nyene niwe wimenya, hanyuma birashobora gukunda cyane ntibikunde. Ni imwe yavuga risque du métier. Ivyo byose hama ivyo navyo babagomwa, ni kuvuga babagomwe barabarondera bakabamenya vyose, munase hariya bakabaha nako gashiruka bute muba mwakore hama mugatahuka mu gihugu. Hama bwa gatatu naho ni leta nayo irabitunganya ikabikora vyose hanyuma bikagenda neza bakabaha naho gashiruka bute. Urumva bigenda bitandukanye bivanye n'uburyo mwabigiyemo. Ego kugira ngo turangize n'ikiganiro cyacu, nta kintu na kimwe kitagira risque mu migwi cyangwa kitagira akantu kagakosa dufatira nko mu mamaza, sinikibazo mu bisanzwe, ni akantu nyene insolite zimaze kubashikira, swate ingomira korotse, swate artiste wawe canke umutamvyi wawe ntajanye n'ingoma, biramaze gushika ugasanga umuntu yaswase yagiye mu makontre, nakunda gushika cyane gose birashika. Kuko twe dukora ibikorwa by'ubuhinga, hari gihe usanga ko bivuze ugasanga twirongereye ingomeri ku mutwe, ugasanga aho tugenda gukorera imanza hari ajya amadeko, hanyuma ugasanga ingoma ikoze ko wari kuragenda ugasanga iraguye, cyangwa ugasanga wari kuravuza muri uwo mwanya
umerewe nabi birashitse cyangwa ugasanga nabo bariko baratamba ugasanga vyashitse ugasanga aho dutambira bivana ingene baba bateguye muri izo manza muja gutambira kure abavugiriza bari inyuma ugasanga ntimuriko muratorana neza canke mwumvikana ivyo byose birashika kuko muri mu kazi ivyo byose bitegerezwa kuba yego nta risque Asteri bimaze kubashikira muri mu timbo mu butamvyi nta risque mbi imaze gushika kuba musanzwe murongoye canke ukavuga ati ibintu ndiko ndarimba ntibijanye n'ivyo urya muntu ariko aratamba bimeze gute nongerereje ku byo yaraheje kuvuga hari igihe nk'abakobwa bariko baratamba canke abahungu urabona hajya ahantu bategurira amamanza yuko bakoresha utwepengre mu gufatanya ibintu ugasanga twakorokeye ahantu batambira ashaka gutamba akakaca kamuzibura ariko aratamba ari kuri imbere y'abantu akiyumvira ingene aza gusohoka akiyumvira ingene ahagarara gutamba akiyumanganya agatamba agasohoka hama akaza tukamufasha gukora yo kajya ka epengre ivyo biri mu bintu bikunda kudushikira ibindi bintu bitumwa nkuko yavuze n'abantu bategura imanza barashaka guhamagara mugabo ntibiyumvire ahantu za gutanga ahantu za gukorera bo bakategura ibintu byabo mwe mushitse ahantu za gutambira hiye ugasanga musaka espace kangana ni table canke ahantu ubona yuko abantu bahagize deko batigeze biyumvira ko hari abantu baza gutamba ariko turagerageza kwiyaranja mugabo novuga nti ivyo ni ibintu bibi bidushikira mu mamanza canke mukagenda kimwe twavuga mbere ugasanga bamutashe bwije mutavyitega urubanza rukaza guhera saa 5 mwari muzi yuko biza guhera saa 2 ugasanga biheze ivyo yose na mariske adushikira mu byo dukora mbega nta hantu muraja gutaba mugapatana mu nyuma ntibabahuye mwasavye bapfuma bayaduha batevye mugabo simbona ahantu nukuri turaja gutamba kuko dutambira amafamiye mutambira amafamiye abayifise uretse nuko abayifise uretse nuko abayifise burya famiye iragoye ingene yo guheranira guko urafise aho wamubonye ni muhira nashaka guheranira kuraza muhira twari tuje kuraba bya bindi bapfuma bagutevya mugabo barayaguha to ego ni sinzi ko mwaba musisa kandi kajambo kagasoni karugi canke aco mushobora gushikiriza turahera kuri Aster kugira ngo dushobore kurangiza n'ikiganiro cyacu jewe ico novuga ibi ku bice bibiri ubwa mbere ndavuga ku migwi yacu hamanda ndavuga no kuri kubaturongoye muri leta ku migwi yacu novuga nti dushiremo ico bita professionalism twemere twige ingene imigwi irongorwa twemere twige ibijanye na evenementiel kugira ngo tubitunganye neza tuvyitunganirize neza ntiturindire ko abandi baduhamagara ariko twe tuvyitunganirize rero mpamagarira abarongoye imigwi ndetse n'abari mu migwi bige ibijanye na administration culturelle n'ibindi bijanye no kurongora imigwi na art dukora muri twege nyene kugira ngo burundu ryaze naryo tugenegene bubeho ama kuri leta kera twagoma dusaba leta ngo idufashe iduhe uno musi jewe siyo mvugo ngira nkoresha ahubwo mvuga leta itureke dukore kuko leta ihanzwe na byinshi ntiyo duha amafaranga cyangwa iduha ibikoresho nitworohereze dukore aho ushatse kuvuga iki hari amategeko atatwubahiriza na gatoya aha mu Burundi mu nk'imigwi n'agakaranga y'ingoma irimo ingoma nitworohereza gukorera mu Burundi ku buryo umugwi w'ingoma uri gukorera mu bindi bihugu haba mu Rwanda mu Faransa canke muri Tanzania ukora neza worohewe kuruta umuguri ngaha mu Burundi gute hari itegeko aha mu Burundi ritubuza kuvuza ingoma mu manza canke itegeko rishiraho amananiza kugira ngo umuntu akunde ahamagara umugwi w'ingoma rero iryo tegeko turasaba riveho kuko ntaco rifasha imigwi na leta nta nakimwe rifasha n'ingoma ntaco rifasha guko ituma ingoma zacu ziguma zitwa ko ziri mu bindi bihugu zisayangana mu bindi bihugu kiretse mu Burundi hama umutimba wo mu Burundi akabaho nabi ariko umutimba ari hanze akabaho neza urumva ivyo bintu nta na kimwe biko biradufasha
dusaba rero leta badufashe iryo tegeko barikureho dukore twidegembya dukore akaranga dukore bitubesheho ico nico nashaka gusaba ego kugira ngo umuntu ashobora kubahamagara nimba ntihenze murariha uburyo muri OBR nimba ntihenze hari uburyo mushobora fete sitwe turiha n'iryo tegeko nyene ni twebwe nubatumiye ariha dutumiye arariha amafaranga muri OBR akongera akariha wa mu bisigura ko bica bimubera amanani bica bimubera byinshi agaca aprefera kubiheba ubwo uri mu kindi gihugu ivyo ntavyikora urumva ko imigwi iri mu bindi bihugu yoyo iguma iri kirakora urumva neza ko hari agahaze namwe mashobora kwa mufisa kandi mushobora kongera ko kuri ivyo avuze cyangwa nakandi mwiyumvire ego ico no kongera ko nico yatanguriye ko nuko ibi dukora ibikorwa by'akaranga dukora ahubwo twobishiramwo inguvu si n'inguvu gusa twobishiramwo tukabiha akanovera iyi professionalism yavuze tukabiha akanovera ko ari gihe usanga dushaka gukora mu ugasanga bimwe twagiye turavuga nga atavizo dufise tubikoze turi umugwi umuce tubikoze turi migwi ibiri nta nguvu vyogira cyane kuruta tubikoze turi migwi irenga 30 ndazi nkuko nagenda bivuga agaciro hajya yumaze kukiha no mu byo uri kurakora biragenda neza hama bikaguteza imbere birakugaruka ko nawewe nico cyambere no saba gukora cyane ibyo dukora tukabiha agaciro kandi ntavuga tukabiha akanovera tukabikunda tubikunda tubikore tubikunze gusumba ico tuba tuvyitezemo ego murakoze cyane ego nari kumwe na Aster Ndiyokugayo nari kumwe na Jordi Urlich teriteka Jordi kuva mu Magaba Aster kuva hariya mu mugwi ndangakaranga intatana niyo twari kumwe kugira ngo tuce hirya no hino icumugwi ndangakaranga umaze mu Burundi mwumvise ko bavuze ibitari bike ndetse n'ibikeneye gukemurwa kandi bongeye gusaba kutezurikwa kugira ngo bashobore kuza baravuza mu mamanza atandukanye borohewe ndabashimiye cyane nirakoze aho cyane kwita mwari kumwe mu banda mukurikirana ibiganiro bya BNP TV mugiraho mubahwe naho taha